Унӑн ячӗ яланах асӑмра. Чӑваш Ен тӗп хулинче Петр Валькевич полковник ячӗпе 20-мӗш хут мини-футбол ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Петр Валькевич Беларуҫ Республикинче ҫуралнӑ. 1998 ҫулта вӑл Шупашкар хулинчи 3997-мӗш ҫар чаҫӗн командирӗ пулса тӑрать. 2000-мӗш ҫулта Чечня Республикинчи хирӗҫ-тӑрура йывӑр суранланса пурнӑҫран уйрӑлать. Ҫав ҫулах Михаил Богоратов тӑрӑшнипе Валькевич полковник ячӗпе мини-футбол турнирӗ йӗркеленӗ. Ӑмӑртӑва Чулхула, Чӗмпӗр, Киров, Иваново облаҫӗсенчи, Мари, Тутар, Чӑваш Республикисенчи тата Мускав хулинчи командӑсем хутшӑнчӗҫ. Вӗсене икӗ ушкӑна пайларӗҫ. 45 ҫултан тата 5 ҫултан аслӑраххисем. Чӑваш Ен чысне кашни ушкӑнра икшер команда хӳтӗлерӗ. Эпир ветеран командипе вылятпӑр. Ну, ҫамрӑксемшӗн те ку тӗслӗх. Тӗслӗх вот 50 урлӑ каҫсан та, 55 урлӑ каҫсан та лайӑх спорт форминче пулма пулать. Футбол выляма пулать иккен ҫав ҫулсенче те. Вӗсем ӗҫсе тем туса ҫапӑҫса ҫӳремеҫҫӗ-ха. Вӗсем хатӗрленеҫҫӗ, ҫакӑнта тухса футбол выляҫ, пӗр-пӗринпе ӑмӑртаҫ. 55 ҫултан аслӑрах ушкӑнра Мускав хулинчи «Локомотив» команда пӗрремӗш пулчӗ. 45 ҫултан иртнисен йышӗнче Чӗмпӗр облаҫӗнчи Чӗмпӗр команда ҫӗнтерчӗ. Шупашкарти «Крылья» команда 45 ҫултан аслӑрах ушкӑнра виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Республика Армаль Алексей Зотиков, Андрей Спиридонов.